Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Mayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Pacchimājanatānukampamānasā. Pacchimājanatānukampamānasā. Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. สำหรับวันนี้ก็ขอซ้อมอารมณ์เก่า เป็นของเก่านะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสุดท้าย ก็ขอซ้อมสัญโญชน์ 10 หนักไปไหม เพราะว่าสัญโญชน์ 10 ก็ได้แก่สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามราคะ ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ อุทธัจจะ มานะ อวิชชา รู้เรื่องไหม สบาย ฟังแบบนี้สบาย คนพูดก็พูดไป คนนั่งก็นั่งหลับไป สงบ ใช่ไหม อันนี้เป็นภาษาบาลี นี่หมายความว่าการปฏิบัติพระกรรมฐาน พระพุทธเจ้ามีความประสงค์ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสังโยชน์ 10 ประการ ถ้าตัดสังโยชน์ได้ทั้ง 10 ประการก็เป็นพระอรหันต์นะ ไม่อย่าไปนั่งเขียน 10 อย่างแล้วตัดทีละนิดทีละนิดไม่ได้นะ คือตัดที่ใจ มีว่าสังโยชน์ 10 ประการนี้มีตัวตัดอยู่เดียวตัวเดียว คือตัดที่สักกายทิฏฐิ เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเลย นี่พูดเป็นในปันแบบ สักกายทิฏฐิ ท่านแปลว่าให้รู้สึกในอารมณ์ของเราว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ตามศัพท์ท่านเรียกขันธ์ห้านะ มันถือว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี่มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีในเรา ถ้าใช้ศัพท์แบบนี้ก็หัวหมุน เพราะอะไร ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง รูป ได้แก่สิ่งที่เห็นด้วยตา คือหนัง เนื้อ มันมังสเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นนามธรรม คือเวทนา ได้การเสวยอารมณ์ ที่รู้จักหนาว รู้จักร้อน รู้จักหิว รู้จักกระหาย นั่งเมื่อย นั่งปวดอยู่เนี่ย อันนี้เวทนา สัญญาได้แก่ความจำ สังขารได้แก่อารมณ์ที่ปรุงแต่งใจให้ดีบ้างชั่วบ้าง หรือไม่ดีไม่ชั่ว วิญญาณได้แก่ความรู้สึกที่เราเรียกว่าประสาท ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่ากาย นั่นเรียกว่ากายสบายกว่า ใช่ไหม แล้วขอรวมเรียกว่าร่างกาย ร่างกายเรานี่เอง มันจะมีอะไรบ้างก็ช่างของมัน อันไหนจะเป็นรูป อันไหนจะเป็นนาม ไม่มีความสำคัญ ความสำคัญให้มีความเข้าใจง่ายๆ ว่าร่างกายที่มันทรงอยู่นี่ เนื้อแท้จริงๆ มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา และเราก็ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายไม่ใช่เรา เพราะว่าร่างกายเกิดขึ้นมาได้ด้วยอำนาจของตัณหาที่เครื่องผูกพัน ตัณหาคือความอยากด้วยการหลงผิด คิดว่าการทำชั่วเป็นความดี เอาง่ายๆ ก็ได้หนึ่ง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันเป็นของไม่ดี เราคิดว่าดี ใช่ไหม เอาง่ายๆ นะ แล้วก็การลักการขโมยคดโกงเขา ความจริงเป็นของไม่ดี เราคิดว่าดี การยื้อแย่งความรักของคนอื่น มันเป็นของไม่ดี เราคิดว่าดี การพูดโกหกมดเท็จเป็นของไม่ดี เราไม่ชอบ แต่เราทำเพื่อคนอื่น เราคิดว่าดี การดื่มสุราเมรัยเป็นของไม่ดี เราคิดว่าดี ง่ายดีไหม ฟังง่ายนะ ฟังง่ายก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหญ่ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเพื่อความประสงค์ในมรรคต้นหรือผลต้น นั่นก็คือพระโสดาบัน อันนี้ธรรมตัณหาที่พูดเมื่อกี้นี้เพราะความอยาก อยากจะฆ่าเขา อยากจะตีเขา อยากจะลัก อยากจะขโมยเขา อยากจะแย่งคนรักของเขา อยากจะโกหก อยากจะดื่มสุราเมรัย อารมณ์อยากประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิด เพราะว่าเราเป็นทาสของตัณหา ตัณหามีอำนาจบังคับจิตให้มีความอยากในทางที่ผิดมันจึงเกิดนะ ไม่ว่าจะง่าย จะว่าปัจจัยาการ หรือว่าหลับ หลับแล้วก็ฝัน ฝันแล้วก็ละเมอยุ่ง ถ้าฟังกันง่ายๆ นี่เมื่อเราจิตเราหลงผิด คิดว่าความชั่วเป็นความดี กรรมที่เป็นอกุศลจึงบันดาลให้เราต้องมาเกิด ที่เกิดเป็นคนเนี่ยมันก็บุญตัวเต็มทีแล้วนะ เกิดเป็นคนไม่เห็นว่าเป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคงจะมีความสุขกว่านี้ เพราะว่าไม่ต้องเสียภาษีอากร เหนื่อย มีกฎหมายก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง นี่ถ้าเกิดเป็นอสุรกายมันก็หนักไปกว่านี้ อสุรกายต้องกินของบูดของเน่า ต้องคอยหลบมนุษย์ นี่เขาว่าผีหลอกกันเลยจริง อสุรกายนี่เขาเรียกว่าผี อสุรกายแปลว่าผู้มีกายไม่กล้า เขาไม่อยากจะพบใคร ไม่อยากจะต้องการให้ใครเห็น แต่มีทุกข์เพราะว่าความหิวกระหายเป็นสำคัญ และยังกินของบูดของเน่าได้ ถ้าถอยหลังนี่มันเป็นเปรต แล้วไม่ต้องกินอะไรเลย มีแต่ทุกขเวทนาอย่างเดียว มีไฟเผาตัว มีเครื่องสันทวุธจับฟัน ถ้าถอยหลังไปถึงนรกก็จะไปกันใหญ่ มีอำนาจของตัณหา เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็มาเป็นมนุษย์เพราะเศษกรรมเหลือน้อย ในเมื่อมาเป็นมนุษย์เพราะอาศัยเศษกรรมชั่วเป็นปัจจัยให้เรามีความทุกข์ ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องอะไรก็ตามทุกอย่าง นั่นขอให้ทราบว่าเป็นผลมาจากกรรมชั่วในอดีต เมื่อกรรมชั่วในอดีตติดมาแล้ว มาสมัยชาตินี้ เราก็ยังมีอวิชชาเข้ามาบังหน้า คือความรู้ไม่จริง มีอารมณ์หลงผิดอีกก็สร้างความชั่วต่อ เลยไม่ต้องไปไหนกันละ ตายไปแล้วก็วนไปตั้งต้นนรกใหม่ ดีไหม ดี มันหนุ่มๆ เน่าเอ้ยเนี่ย ขอบคุณ บอกไม่ดี อันนี้จะว่าเป็นอำนาจของตัณหา นี่ร่างกายเราถือว่าทำไมพระพุทธเจ้าจะถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราก็ต้องมาคิดกันว่าเวลาที่เราตายไปแล้ว เราไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นคนใหม่ แล้วร่างกายนี้ไปด้วยหรือเปล่า วันเกิดเอาร่างกายเก่ามาเปล่า ทำไมไม่แบกมันด้วยอะ พ่อก็สร้างเกือบตาย พ่อจะได้ลูกคนสักคน ให้ลูกระยำเกิดมาไปเกิดที่ไหนก็ไม่เอาไปด้วย ต้องสร้างกันใหม่เรื่อยใช่ไหม นี่เป็นอันว่าเราจะเห็นได้ว่าร่างกายนี่เวลาที่เราตาย เราไป สภาพของเราไปสู่ภพอื่น แต่ถ้าว่ากายเนื้อนี่ไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม มันก็มีสภาพเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ถ้าพูดโดยสรุปมันก็ยากนิด ตามในมหาสติปัฏฐานสูตร หรือว่ามหาสติปัฏฐานสูตรทุกข้อน่ะ ใครทำข้อใดข้อหนึ่งก็เป็นอรหันต์ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อนะ แต่ทุกข้อท่านจะลงท้ายว่าในที่สุดขอเธอทั้งหลาย จงอย่าสนใจในกายของตัวเอง ในร่างกายของตัวเอง แล้วก็จงอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของคนอื่น แล้วก็จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆ ทั้งหมด สิ่งทั้งสามรายการนี้เราไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เราไม่ยึดถือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดเป็นสมบัติของเรา ถ้าจิตของบุคคลทั้งหมด มีอารมณ์คิดอย่างนี้ ท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ ใช่ไหม นี่เป็นอะไร สังโยชน์ทั้ง 10 รายการนี้ตัดจุดเดียว ถ้าพูดแบบนี้ก็เห็นท่าจะไม่ไหว ที่ไม่ไหว ไหวหรือไม่ไหวที่พูดให้ฟัง เพราะความมุ่งหมายมีจุดเดียวตรงนี้ แต่ถ้าว่าเราจะปฏิบัติเพียงแค่จุดเดียวเพียงเท่านี้มันก็หนัก บางท่านจะคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติ หรือว่าอีกหลายชาติเราก็ไม่มีโอกาสจะได้ พออยู่ๆ เอาเด็กอายุ 9 ปี 10 ปีไปแบกช้างไหวไหม ก็ไม่ไหวนะ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะคิดล้มช้าง หรืออาจจะจับช้างทุ่ม มันก็ไม่เสร็จ แล้วก็ต้องหาทางริดรอนช้างทีละน้อยละน้อย เมื่อช้างเผลอก็ตัดขาหน้าซะมั่ง เอาซะขาก่อน ช้างเดินเขย่งไป แต่เผลออีกทีตัดอีกขาหนึ่ง เหลือสองขาช้างตะกายไม่ไหว แล้วก็ยังมีแรงถีบ ช้างเผลอก็ตัดอีกขา มีขาเดียว ถ้าเหลือขาเดียวนี่ เรายังตัดไม่ได้ ทำยังไง เท้าของเราตาย นะ ในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลก็เหมือนกัน ช้างมีสี่ขาฉันใด มรรคผลที่เราจะพึงปฏิบัติได้ก็มีสี่อันดับเหมือนกัน อันดับแรกก็คือหนึ่ง พระโสดาบัน อันดับที่สอง สกิทาคามี อันดับที่สาม พระอนาคามี ถ้าทำตรงนี้ก็เหมือนกับตัดช้างไปสามขา คือว่าตัดสามขา อีกขาหนึ่งเราไม่ตัดก็ได้ ยังไงยังไงช้างก็ตาย หมายความว่าถ้าได้พระอนาคามีแล้ว เราตายจากความเป็นคน เมื่อบายภูมินี่เราไม่ไป และมนุษย์เราก็ไม่เกิด คือไม่เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ก็บำเพ็ญในที่นั้นเป็นอรหันต์นิพพานเลย ตอนนี้ก็มาย้อนถอยหลังว่าทำไมล่ะ เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ความจริงแล้วก็พูดซ้ำๆอยู่เรื่อยๆ พูดไปพูดมาในพระไตรปิฎกทั้งหมด พระพุทธเจ้าก็มาลงขันธ์ห้าอย่างเดียว คือสักกายทิฏฐิ อันนี้การแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน เราจะพูดไปที่ไหนก็พูดกันไป ถ้าเราไม่สามารถจะตัดสังโยชน์ได้ การบำเพ็ญปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสมันก็ไม่มีผลสมความตั้งใจ ฉะนั้นอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เราปฏิบัติกัน จุดหมายปลายทางของทุกท่านหวังความเป็นพระอรหันต์ แล้วก็จงอย่าประณามตัวเองว่าเราไม่มีความสามารถ ถ้าพวกท่านไม่มีความสามารถที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ พวกท่านก็ไม่มีวิริยะความเพียรถึงขนาดนี้ แล้วก็ไม่มีขันติความอดทนที่จะมานั่งเมื่อยนั่งปวดกันอยู่เวลานี้ แล้วก็ต้องไม่มีปัญญา คือความรู้สึกคิดว่าการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของดี แล้วก็ต้องไม่มีสัจจะ คือความจริงใจที่คิดว่าเราจะมาปฏิบัติและกรรมฐาน ทั้งๆที่การมาเราก็มาด้วยความลำบาก มันนั่งอยู่ก็นั่งก็ด้วยแสนลำบาก แล้วก็มีความเหนื่อย มีความยากปวด ทั้งปวดทั้งเมื่อยเบียดเสียดกัน ดีไม่ดีบางท่านปวดอุจจาระปัสสาวะก็ลุกยาก ให้จะไปก็กลัวที่จะหาย ไม่ไปก็กลัวไหลออกมา ไม่ได้ยังไงดีวะ จะทนอยู่ดีหรือจะไปดีวะ ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของความจริง ไม่ใช่พูดเอาสนุกนะ นี่เป็นอันนั้นเป็นอันว่าบารมี 10 รายการของบรรดาพวกท่านพุทธบริษัท ถ้าไม่ครบถ้วนท่านมาไม่ได้เลย บารมี 10 นี่เราทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างให้ทานในบารมีก็ต้องครบ 10 จะไม่ขออธิบายนะ เพราะว่าเวลามันก็จะมากเกินไป ก็เป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจว่าบารมี 10 รายการที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัส ว่าคนจะเข้าถึงพระนิพพานได้นั้นต้องมีบารมี 10 เป็นปรมัตถบารมี แล้วก็ครบถ้วน เราก็มานั่งดูตัวเรา ว่ากำลังใจของเรามันเต็มไหม บารมีนี่แปลว่าเต็ม เต็มด้วยกำลังใจ กำลังใจในด้านไหน ในด้านของกุศล คือความดี กุศลนี่ก็แปลว่าฉลาด ทำไมยังไม่ฉลาด ถ้ามานั่งอยู่นี่ ชนะหลอกว่าท่านฉลาด ยังไง ไม่ว่าฉลาดก็เพราะอะไร เพราะว่าไม่ประมาทในชีวิต เราต้องตายแน่ ถ้าเราตาย ตายด้วยความไม่ฉลาด แล้วก็ไปอบายภูมิ ไปตั้งต้นที่นรก มาเป็นเปรต เป็นอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มาเป็นคน แต่ว่าเรื่องของการที่จะมาเกิดเป็นคนได้นี่ เราก็ต้อง เราเคยมีความดีมาในการก่อน ความเป็นมนุษย์ที่ท่านจะมานั่งเป็นคนมีอาการ 32 ได้ เพราะเคยมีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็เคยมีกำหนดจิตบริสุทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้ท่านทั้งหลายจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการ 32 ครบถ้วน รายการที่สอง ท่านจะมีทรัพย์สิน มีเสื้อ มีผ้านุ่ง มีอาหาร มีเงิน มีทองบ้าง มากหรือน้อยก็ตาม ก็เพราะอาศัยการบริจาคทานการกุศลมาแล้วในชาติก่อน รายการที่สามที่จะมีปัญญาคือมีบารมี เช่นบารมีของพวกท่านเนี่ย เขาได้โปรดทราบ ว่าทุกท่านที่ตั้งใจมาปฏิบัติด้วยความจริงใจ ไม่ใช่มาดูเล่นโกโก้ ถ้ามีกำลังจริงใจของท่านแบบนี้ ท่านอย่าไปวัดสมาธิของท่าน เมื่อท่านมีสมาธิไม่ดี ทำอันนี้ก็ไม่ดี ทำอันนั้นก็ไม่ค่อยจะดี ดีไม่เท่าเขา ตอนนี้เป็นเรื่องสมาธินี่วัดกันไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับกำลังกาย ถ้ากายดีมันก็ดี กายไม่ดีมันก็ไม่ดี มาดูกำลังใจกัน ว่าที่ตั้งใจมาปฏิบัติเพื่อความดีอย่างนี้ ก็เพราะอาศัยบารมีของท่านมีความเข้มข้น ในความเข้มข้นของบารมีก็ต้องจัดเป็นชั้น บารมีต้น อุปบารมี หรือว่าปรมัตถบารมี เราจะคิดว่าเรามีบารมีขั้นไหน ก็ดูกำลังใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าคนมีบารมีต้นคือกำลังใจเพื่อจะทำความดี บุคคลประเภทนี้ชวนเข้าวัด เดือนหนึ่งมีสี่วันพระยังไปไม่ครบเลย ดีไม่ดีวันพระนี้ปวดตรงขี้ไม่ไปซะแล้ว วันพระนู้นหลานมันร้องไปวัดไม่ได้แล้ว อย่างป้าบงเป็นต้น ถามป้าบงไม่ไปทำบุญหรือ อ้าว ลูกยังเล็กอยู่ค่ะ ต่อมาลูกมีลูกมีผัวมีเมียมีหลาน ถามว่าผมไม่ไปวัดหรือ หลานยังไม่โตเจ้าค่ะ พอดีตาย ไปทำบุญไม่ได้ ไปได้บ้างก็ผลุบๆโผล่ๆ ก็เรียกว่าพาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออก อย่างนี้เขาเรียกบารมีต้นนะ ทีนี้ต่อมาเป็นอุปบารมี บารมีขั้นกลาง พวกมีบารมีขั้นกลางนี่ เวลาจะไปวัดไปวา พอใจในศีล พอใจในทาน พอใจในการสดับพระธรรมเทศนา ความมั่นคงในกามาวจรสมบูรณ์แบบ หมายความว่าถ้าทำบุญเนี่ย พอใจขั้นกามาวจร คือการให้ทาน ถวายทานไปเกิดเป็นเทวดา การรักษาศีลตามปกติไปเกิดเป็นเทวดา การสดับพระธรรมเทศนาพอใจธรรมะไปเกิดเป็นเทวดา อารมณ์อย่างนี้มีความพอใจ แต่ว่ามีบุคคลใดก็เชิญไปเจริญสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานไม่ว่าง อุปบารมีนี่มีกำลังใหญ่จริงๆ ขั้นกามาวจรสวรรค์ แต่ว่าบางทีเผลอๆก็ย่องไปเป็นพรหมนิดๆหน่อยๆนะ เมื่อกำลังใจใกล้จะตาย อาจจะรวบรวมกำลังใจถึงปฐมฌาน ก็ไปเป็นพรหมได้ พรหมเล็ก ปฐมฌานในอย่างหยาบเป็นพรหมชั้นที่หนึ่ง อย่างกลางเป็นพรหมชั้นที่สอง อย่างละเอียดเป็นพรหมชั้นที่สาม ก็จัดว่าเป็นพรหมประเภทกระจ้อยร่อย มีบางท่านไปได้นะ อันนี้เป็นอุปบารมี สำหรับขั้นปรมัตถบารมี การบริจาคทานมีจิตเต็มเปี่ยมพร้อมสมบูรณ์ที่จะทำ จิตพอใจในการทรงศีลเป็นปกติ ถึงแม้ว่าจะบกพร่องบ้าง แต่กำลังใจพอใจที่ให้ศีลบริสุทธิ์ และสำหรับการเจริญสมถภาวนาก็มีความพอใจ จะได้มากหรือได้น้อยไม่สำคัญ ฉันอยากจะได้อย่างเขา กำลังใจมุ่งมั่นอยู่อย่างนี้ ท่านเรียกว่าปรมัตถบารมี Ukāsa khamāma bhante. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ amalaṃ va sūro tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā me Buddhassāhaṃ niyyādemi jīvitantitaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva suhuṭṭhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kammaṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhamma pito ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sabbabuddhānaṃ namakāraṃ karoma se. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, sukhadāyako, kakusandho satthavāho, konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo ti. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke sabrahmake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisam buddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi abhisaṃpavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Iti idaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃ jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom, sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Imāhaṃ bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ pariccajāmi. ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สมควรแก่เวลา Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ na